أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم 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 يا لطيف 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 لطيف يا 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 لطيف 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 يا لطيف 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 يا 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 لطيف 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 يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف لطيف يا لطيف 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 يا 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 لطيف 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 يا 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 لطيف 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 يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف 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 يا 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 لطيف لطيف يا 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 لطيف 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 يا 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 لطيف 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 يا لطيف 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 يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف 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 يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف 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 يا لطيف يا لطيف يا لطيف لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف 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 يا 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 لطيف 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 يا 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 لطيف
Relativo, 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 relativo. Relativo, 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 relativo. Relativo, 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 relativo. Relativo, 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 relativo. Relativo, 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 relativo. Relativo, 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 relativo. Relativo, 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 relativo. Relativo, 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 relativo. Relativo, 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 relativo. Relativo, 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 relativo. Relativo, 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 relativo. Relativo, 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 relativo. Relativo, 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 relativo. Relativo, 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 relativo. Relativo, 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 relativo. Relativo, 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 relativo. Relativo, relativo, relativo. Relativo, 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 relativo. Relativo, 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 relativo. Relativo, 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 relativo. Relativo, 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 relativo. Relativo, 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 relativo. Relativo, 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 relativo. Relativo, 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 relativo.
relativo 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 relativo
Ya Latifu, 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 Ya Latifu. Ya Latifu, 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 Ya Latifu. Ya Latifu, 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 Ya Latifu. Ya Latifu, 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 Ya Latifu. Ya Latifu, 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 Ya Latifu. Ya Latifu, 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 Ya Latifu. Ya Latifu, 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 Ya Latifu. Ya Latifu, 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 Ya Latifu. Ya Latifu, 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 Latifu, Ya Latifu, Ya Latifu. Ya Latifu, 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 Ya Latifu. Ya Latifu, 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 Ya Latifu. Ya Latifu, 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 Ya Latifu. Ya Latifu, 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 Latifu. Ya Latifu, Ya Latifu, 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 Ya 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 Latifu, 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 Ya Latifu, Ya Latifu, Ya Latifu, Ya Latifu, Ya Latifu, Latifu, Ya Latifu, Ya Latifu, Ya Latifu, Latifu. Latifu, Ya Latifu, Ya Latifu, Ya Latifu, Latifu, Ya Latifu, Ya Latifu, Ya Latifu, Ya Latifu, Ya Latifu, Latifu, Ya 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 Latifu. Latifu, Ya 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 Latifu, Latifu, Latifu. Ya Latifu, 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 Latifu, Ya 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 Latifu, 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 Latifu. Latifu, Ya Latifu, Ya Latifu, Ya Latifu, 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 Ya Latifu, Ya Latifu, Ya Latifu, Ya Latifu, Ya Latifu, Ya Latifu, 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 Ya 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 Latifu. Latifu, Ya Latifu, Ya Latifu, Ya Latifu, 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 Ya Latifu, Ya Latifu, Ya Latifu, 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 Ya Latifu, Ya Latifu, Ya Latifu, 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 Ya Latifu, Ya Latifu, Ya Latifu. Ya Latifu, Ya Latifu, Ya Latifu, Ya Latifu. Latifu, Ya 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 Latifu, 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 Latifu. Ya Latifu, Ya Latifu, Ya Latifu, Ya Latifu, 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 Ya Latifu, Ya Latifu, Ya Latifu, Ya Latifu, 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 Ya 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 Latifu, Latifu. Ya Latifu, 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 Latifu. Latifu, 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 Ya Latifu, Ya Latifu, Ya Latifu, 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 Ya Latifu, Ya Latifu, Ya Latifu, Ya Latifu, Ya Latifu, Ya Latifu, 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 Latifu. Ya Latifu, Ya Latifu, Ya Latifu, Ya Latifu. Latifu, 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 Latifu.
relativo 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 relativo
relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo
relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo
relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo
relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo
relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo relativo
Relativo, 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 relativo. Relativo, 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 relativo. Relativo, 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 relativo. Relativo, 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 relativo. Relativo, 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 relativo. Relativo, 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 relativo. Relativo, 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 relativo. Relativo, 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 relativo. Relativo, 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 relativo. Relativo, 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 relativo. Relativo, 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 relativo. Relativo, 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 relativo. Relativo, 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 relativo. Relativo, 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 relativo. Relativo, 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 relativo. Relativo, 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 relativo. Relativo, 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 relativo. Relativo, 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 relativo. Relativo, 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 relativo. Relativo, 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 relativo. Relativo, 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 relativo. Relativo, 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 relativo.
Ya Latifu, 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 Ya Latifu, Ya Latifu, Ya Latifu.